ñu sĭt ngă ayŏng adơi ta dih, hmâo tơlơi hơ̆k mơak pơsĕ mơ̆n hă. Sĭt ngă tơlơi ƀu ayŏng adơi ta dih, hmâo tơlơi sa ai hrŏm hơbĭt mơ̆n hă, tơlơi čang pia, arăng pia đấu tranh kơ về nhân quyền, đấu tranh kơ lŏn ala, mă wĭt lŏn ala adih. Ñu laĭ jăk mơ̆n, ƀiădah hlăm dŭl kơpul, hlăm anŭn. Sĭt kơpul Matra anai, kơpul Y Duen, Y Mut anai, kơpul Machăm anai, kơpul Y Rong anai. Laih snăn kơ ƀuh lĕ phung ană čư̆. Snăn kâo laĭ ih ngă snăn msĕ si mâo tră pă drơi mông, msĕ arăng anŭn lĕ pă drơi mông. Msĕ anŭn ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt mâo sa drơi mông. Anŭn sa drơi anŭn ƀơ̆ng đa bui ƀiă tơm tlâo drơi ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt. Anŭn ih mông laĭ kơ tlâo mơtrâo drơi ih mông anŭn msĕ. Ñu laĭ phung tlâo drơi đa ƀu jăk ôh. Snăn ih mông ñu mplư. Snăn lĕ knăl tuč tơ̆n jing hlăm pă drơi ih mông, ih mông anŭn jing ih mông mă jih. Snăn mơ̆n, hơdră anŭn čang nao kơpul thêm thêm hơdră phung Cộng sản Việt Nam, ñu đŭk prăk, mơdah hlăm thành phần ƀơi anŭn mâo sa čô mơnuih, mă bruă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn kâo čang hlăm jih jang kơ blŭ mbĭt ñu čang brơi, tơ ih tơ anŭn jing sa, laih anŭn ruah mơnuih mâo dưi đủ khả năng ƀĕ trình độ văn hóa Yuăn pia, laih bầu chọn ñu, laih anŭn čang brơi ñu sa čô mơnuih kiă kriê drơi, sa Yuăn pia tổng thống lâm thời, laih pô. Hlăm anŭn. Anŭn ñu laĭ kâo mâo dưi ngă ôh, yua dah kâo dŏ kơ tlôn hơgŭ arăng mơ̆n. Snăn ñu mâo ƀing găp kâo tơ krah Việt Nam anai ñu blŭ mbĭt, ñu čang mă danh sách. Anŭn ih lŏ ñu čang mă danh sách, ñu kâo laĭ ñu snei. Ih čang mă danh sách ƀơi Việt Nam dih, ih phải thông qua kâo. Ƀơi dih kâo jing kâo danh ƀơi Việt Nam dih jing phung ruh đăo kâo. Laih anŭn phung sa ai dih kâo pô kiă kriê, ƀiădah kâo đuaĭ rai tơ anai kâo jao tơ dih. Anŭn ih čang mă danh sách mơ̆ng dih, ih phải thông qua kâo. Mă bruă mơ̆ng Yuăn pia phải mâo hệ thống. Tơdah drơi mă bruă mâo hệ thống ôh. Mâo bruă mâo kơpul ôh, mâo kŏ tlôn ôh, jing tơlơi cuối cùng jing bruă anŭn jing bi rai. Snăn kâo laĭ kơ ñu, brơi ih hưn dah laih bầu chọn sa čô mơnuih. Laih đủ mâo khả năng ƀĕ, brơi ñu ngă sa čô khua kiă kriê kơ drơi, msĕ si tổng thống lâm thời. Snăn anŭn phung Cộng sản ñu huĭ. Tơdah ih mâo jing ôh laih pul anai, pul dih, pul dih, msĕ si drơi pơkĕ tăng drơi đôč. Phung Cộng sản Việt Nam ñu ƀu huĭ ôh. Snăn, msĕ si pia phung Cộng sản Việt Nam mưč ai khua Sơrkơt ñu laĭ, si ngă ƀu mă ai khua Sơrkơt tơtlâo đôč, laih ñu, laih mô̆ ñu, laih Ama Čem. Si ngă hlăm arăng pia anŭn các ban trị sự hlăm bruă kăng ƀing, laih anŭn phung mă bruă hlăm sa, msĕ mơ̆n ñu mâo trưởng phó thư ký, thư ký. Ñu mâo pă čô ƀơi rem anŭn. Laih ñu mâo bruă anai, bruă dih, ñu msĕ mơ̆n bruă. Anŭn kâo laĭ tơ ih bầu chọn sa čô mơnuih, laih ih hưn dah hlăm trang mạng xã hội anai mơai, laih wơ̆t kơ Việt Nam dih, mơ̆ čar Canada, Phần Lan, djŏp čar, arăng thâo pô, arăng bầu chọn hlăm pia anŭn hăng điện thoại, nhắn tin kâo laĭ kơ ñu. Laih anŭn si ngă, laih anŭn ih lập một quốc hội, anŭn ih thuê sang anai dih, mâo pô bảo vệ. Snăn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản anai ñu huĭ, hyưt, ñu ƀuh drơi ngă. Ñu laĭ tơ, ñu laĭ si ñu laĭ, ñu laĭ khua Sơrkơt si ñu laĭ, ñu laĭ tự xưng. Ñu, si tự xưng ih ƀuh mơ̆n. Tơdah ñu bầu cử khua mua ñu si ngă, phung quốc tế anŭn bầu hĕ, phung anăk Đêga drơi hlăm čar kăn bầu hĕ. Ăt ƀôn sang hlăm čar Việt Nam mơ̆n bầu. Ƀiădah hlăm bầu ñu chọn ruah hlâo laih, hlăm bầu anŭn msĕ si ñu hình thức thôi Yuăn pia, tơlơi bầu cử anai. Ƀiădah hlăm anŭn ñu ruah ñu pô laih. Snăn, snăn drơi ƀuh bruă drơi, khua drơi, drơi dŏ čar Mi, tự do ñu pia, čang ngă, ya drơi ngă čang ngă, phải thông qua ñu pia hlăm hơdră tơlơi phiăn tơlơi Mi, ƀiădah hlăm drơi, drơi dưi ngă. Snăn drơi dưi bầu chọn hlăm drơi, sĕ sang Aê Diê drơi, sĕ sang Aê Diê anai, drơi dưi lập msĕ si trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành phụ nữ, ủy viên lĩnh vực, pia, ủy viên lĩnh vụ anai, ủy viên tương trợ anai, thanh niên anai, phụ nữ anai, nam giới anai. Snăn, drơi dưi lập, si ngă ñu lập hlăm drơi mơ̆n. Snăn ñu ƀu brơi ôh, hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anŭn, ñu brơi, yua dah ñu pô rŏn ruah. Snăn Hội Thánh Tự Do ñu brơi ôh, ñu huĭ laih, msĕ si laĭ ƀu hmư̆ asăp ñu ôh. Čang hyu lăn anai nao lăn dih ƀu brơi ôh, ñu pia anŭn msĕ si bí thư về tỉnh. Anŭn phung Hội Thánh Tự Do anŭn, ñu ƀu čang ôh tơlơi hmư̆ asăp ôh tơ phung Cộng sản Việt Nam. Snăn phung ƀơi Mi drơi kâo čang brơi. Brơi ih bầu chọn, duah mơnuih dưi đuaĭ khả năng biă. Dưi mă bruă lãnh đạo anŭn ƀu dưi khua tŭ mơ̆n. Ƀu tŭ hră mơar tŭ, ƀiădah ñu tŭ mơgăn laih hlăm tơlơi jih jang tơlơi hơdip trải qua Yuăn pia. Msĕ si pơmô anŭn, pô anai pô dih mơ̆ dah mơčăm anŭn pô mơkăn. Laih anŭn bruă anŭn jing anŭn phó thư ký ñu anŭn čang brơi mâo thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng, thâo tơlơi Yuăn biă. Jing ñu anŭn thư ký anŭn tơ anŏ nao họp hành anai dih ñu čih biên bản cuộc họp, nội dung cuộc họp, laih bao nhiêu nội dung, laih anŭn mơnuih tŭm čô ñu ƀu có mặt cuộc họp anŭn, laih hrơi mlan anŭn, tơ anŏ họp, snăn kâo čang brơi čih, klă sĭt biă. Anŭn ƀu mâo ôh čang bầu chọn ôh Yuăn pia, čang ruah ôh, čang laih mĭn kơpul anai nao, nao mĭn kơpul anai nao, msĕ si arăng brơi drơi, pă drơi mâo hlăm sa kơpul anŭn ƀiădah sa drơi anŭn ƀơ̆ng pui biă anŭn, sa drơi ih mông anŭn laĭ mơjăk ôh, tlâo drơi dih blŭ sat ih. Anŭn ñu mplư, bi rai. Snăn mơ̆n anai hĭn mâo thành phần hlăm čar Mi. Mâo sa čô mơnuih, srăng dleh Ama Luki, ñu čin mơ̆n nao hưn tơlơi mơ̆ng mơnă jăk, nao dŏ đa ayŏng adơi, hăng tơlơi mplư prăk. Snăn lu pô mŭt tơ̆ng ñu, anai hĭn ñu dŏ wĭt ƀơi čar Việt Nam. Anŭn thŭn ñu hrĕ tơ ta Thái Lan anai. Kâo, ayŏng adơi laĭ tơ kâo brơi kâo đăng đĭ, kâo đăng đĭ kơ tơlơi anŭn, Hrơi 3 mlan 10, hrơi 10 mlan 3 hă, thŭn 2001, 2002. Ñu nao tơ anŏ plei Lao anŭn. Ñu ba phung bộ đội, mâo 3000 čô, ñu pô čô ti ba nao, arăng pơčuh sang Aê Diê tơ anŏ plei Lao anŭn. Anŭn phung ƀuh kơ đăng đĭ anŭn jing lu pô thành phần phung ayŏng adơi ană kơčô phung tĭng kơ ñu anŭn nhắn tin hơdai kâo mơtam arăng ƀuh truh lơmăn kâo, čăm djai mô̆ djai anak kâo tơ krah Việt Nam, thậm chí čăm ám sát kâo, čăm djai kâo. Hnŭk kăn kâo nhút nhát kâo mơthâo, anai hĭn kâo dám khẳng định, không bao giờ sợ nhút nhát, Yuan pia. Hlơi pô ñu ngă ñu chịu mă. Snăn, djŏ jăn kâo ôh, ƀiădah lu bằng chứng sĕ si, pia Siu Thuan, ăt lač snăn mơh. Klei anŭn lu pô, sĕ si ti Canada, si Ama Xuân, plei Lao Ama Xuân yơh, pô brơi kâo đăng đĭ, ñu Ama Xuân ƀu song ôh, ñu. Anŭn kơ ƀuh, jing klei hnŭk tơ thŭn anŭn, 2001, 2002 anŭn, jing ñu ba nao phung cộng sản Việt Nam, 3000 čô, ti nao, ti anŏ rơpia plei Lao anŭn, čuh sang Aê Diê plei Lao. Anŭn anai hĭn tơ mơ̆ ñu wĭt ti Việt Nam. Snăn ñu hnŭk anai sĭt arăng laĭ anŭn hrơi 28, 28, arăng srăng iâu phung cộng sản Việt Nam Tô Lâm mơdah anŭn Phạm Minh Chính mơdah anŭn. Anŭn ĕk nhân quyền anŭn kâo čang, tơdah nhân quyền anŭn arăng êmuh mơh tơnap anai. Arăng êmuh si kơpul ih tŭm čô, các ban ngành Yuan pia anŭn. Phung đru bruă ih, kơpul ih tŭm čô, ñu mâo kơpul mơh. Tơdah drơi ngă thuê đơn độc pơjăn pô anŭn, kâo pơmĭn ai tiê kâo ƀu mâo pô chấp nhận ôh. Snăn, ƀiă lu ñu mâo phung ban ngành. Sĭt si Yuan pia một gia đình, sa đei tơ pia sa gŏ sang, ƀiă sĭt, ƀiă dih anŭn tlâo čô. Amĭ, ama, lĕ anak, anŭn kơ pia một gia đình. Anŭn, snăn, tơ brơi hrơi đĕ kơ prŏng. Anai anŭn sĭt si một gia đình anŭn sĭt si sa čô mơnuih mơ̆n anŭn. Arăng pia gia đình ôh, arăng pia anŭn ăt gia đình mơ̆n, gia đình pia anŭn, kơ luă gia đình mâo mâo, arăng mâo quan tâm đến ôh, djŏ ôh. Snăn kâo čang tơnap anai, cơ hội anai, tơnap anai, năm anai, thŭn 2002 anai, hrơi 28 truh hrơi 28, 30 hă, čih mlan 6 anai. Tơ nao Quốc hội Mi đa mơčăm anai. Anŭn, tui Mi mŭt, đa Mi phung matra, đa phung pul, pul dih, brơi ih jing sa wĕ. Čang brơi phung kơnuk kơna, phung Mi anŭn, yap drơi jing sa, drơi sa klei khăp Yuan pia hiệp một, mơ̆ dưi hiệp hai ôh, hiệp hai drơi mơ̆ dưi ngă sa mơtam mơnơ̆ng ôh. Laih anŭn, laih klei họp hành anai čang drơi pô čŏ, sa čô khua pô, mơdah anŭn mơčăm hă, mơdah pô mkăn hă. Anai hĭn, Yuan pia tình hình anai hĭn arăng kơnơ̆ng thâo mơčăm đôč. Laih anŭn pô thư ký anŭn, thư ký anŭn, laih pô mâo thư ký, thư ký. Laih anŭn mâo anŭn các ban ngành. Anŭn ban ngành anai, ban ngành dih, lu ban ngành. Drơi thâo laih phung mă bộ máy chính trị anŭn phải lu bộ ngành, ban ngành, ñu mâo sa čô ôh. Laih anŭn, drơi mâo thuê sa boh sang, či ngă sang kơ quốc hội, čang drơi sang brơi kơ ƀing. Čang sang brơi trông sai bruă, djŏ mă bruă hrơi ôh. Hrơi anai drơi mă bruă klei họp hành, klei kơ chính trị. Hrơi mơgi drơi nao hma, hrơi mơgi drơi nao mă bruă ngă mưn, ngă mưn yơh. Mâo djŏ snăn ôh, drơi mă bruă rĭm hrơi. Rĭm hrơi mơ̆ng hrơi 1 truh kơ hrơi 6. Anŭn, snăn, tơ prăk mlan drơi anŭn, si ngă, brơi phung sang Aê Diê, brơi phung đưm anak Đêga drơi dŏ phung tar tač ngao anŭn, aru čơƀiă čơƀiă, brơi prăk mlan. Snăn drơi mâo prăk mlan phung mă bruă anŭn. Snăn drơi mâo kơčŏ drơi mă bruă. Snăn kơ phung kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ. Ñu kơ ƀuh ñu lač, ñu lač sĭt ƀuh ñu lač. Ñu lač tơ̆n tự xưng ai ñu. Ñu čang lač tự xưng ai ñu. Ƀiădah kơ ƀuh ñu lač tự xưng, lăm lăm ai tiê klei mĭn ñu huĭ kơ drơi laih. Ñu huĭ drơi mâo klei kŏ mjing, drơi jing sa. Ñu huĭ kơ drơi jing mâo bầu chọn drơi mâo tổng thống lâm thời. Snăn. Tuy rằng Việt Nam ƀu hợp pháp ôh, nhưng anŏ klei tổ chức drơi hợp pháp, ƀiădah chắc chắn Mi srăng brơi, drơi bầu chọn drơi, sĭt si drơi bầu chọn sa čô pô kĕ kơ sang Aê Diê drơi, sĭt si trưởng hội thánh anai, phó thư ký, thư ký anai. Anŭn snăn, drơi dưi bầu. Snăn klei anai kâo čang kâo lač mơ̆ng thŭn 29 dih lăm Siu Mtao, kâo tŏm Siu Mtao. Anŭn Siu Mtao mă, mơ̆ng anŭn Siu Mtao kâo blŭ mbĭt hăng kâo ôh, mơ̆ng truh kơ anai kâo ka tŏm blŭ mbĭt hăng ñu ôh. Kâo djŏ kâo lač ñu ƀu jăk ôh, ƀiădah kâo čang brơi ñu dŏ tơ dih, lăm čih čiăng ayŏng adơi tơ tăm čar Mi dih, brơi ñu hưn dah lăm klei anŭn čang čih čiăng ayŏng adơi drơi jing sa. Hlơi pô mâo Yuan pia ăn tứ, hlơi tê tê pia anŭn, hlơi pô thâo bruă anai, mă bruă anai, hlơi pô tơ bruă dih, hlơi pô thâo čih hră, ñu čih hră, hlơi pô thâo blŭ klei bi mguôp, ñu nao bi mguôp, sĭt si snăn. Đăm lač ôh. Pô dih čang khua, pô tơ čang khua, djŏ snăn ôh. Anai hĭn sĭt si ñu mâo nhiệm kỳ. Anai lơ hĭn anai khua anai tơ nhiệm kỳ tơ mâo 4 thŭn. Tơdah ñu mlui hĭn anai, tơ bầu chọn pô mkăn. Dlăng mơnuih khả năng laih anŭn, mă mơnuih pô mkăn. Brơi nao hriăm, nao hriăm lu klei hriăm. Hriăm dŏ klei mă bruă anai, tơdah čang bác sĩ nao hriăm ngành bác sĩ. Čang giáo viên nao hriăm giáo viên, tơdah čang hriăm nao kơ klei lãnh đạo Yuan pia anai. Thâo nao hriăm lãnh đạo, snăn kơ thâo lãnh đạo. Tơdah drơi mâo kŏ mjing ôh sĭt si pơk sang mâo jing ôh. Sĭt ñu jing. Anŭn đe tơl dui, hlăk kê anai, mâo jing sang, hlăk hlang mâo jing jai. Anŭn, snăn. Tơdah ñu mâo lu kê, mâo lu thành phần Yuan pia, anŭn kơ ñu jing pơk jing sang. Drơi ngă khua mua sa jang mâo mâo pô tơgŭ hĭn, lĕ pô anai pia mâo pô kŏ, pô lĕ sen, pô kŏ lĕ pô kơeng, lĕ pô čih hră. Pô djă ngăn, anŭn kơ ƀa rem Yuan, ƀa rem lĕ Yuan pia. Anŭn mâo mâo klaih ôh. Anai hĭn anŭn, sĭt si phun dô anŭn, phung cộng sản mưč, ơi khua Sa Kơk ñu laĭ si ngă, tổng thống tự thân, tự xưng ñu laĭ. Laih ñu laĭ ƀô̆ mă ñu mâo tlâo čô đôč, laih ơi khua, laih mô̆ ñu, laih ama čai, tŭm anŭn đôč. Pĭ pơtơ̆ng tŭm kơ tlôn si ngă. Anai, laih pơ̆k sang pô bảo vệ, ƀu mâo pô bảo vệ, anŭn ơi khua mâo tơlơi truh tơl kơ ñu, mâo tơlơi găn kơ ñu. Laih lui ơi khua laih truh anăk ñu thâo mơ̆n, ƀuh mơ̆. Tơlơi yang sat ngă, mâo thâo krăn ôh thành phần anăk Đêga drei. Dŏ mŭt hrŏm anŭn, ngă kơ, ñu pia ngă roh. Yuan pia anŭn ƀuh ƀă kŏp, ƀuh hăng kŏp, snăn drei ƀu thâo ôh. Sĭt si kâo pô, anăp mơnuih đôč ih thâo krăn kơ đôč, hlăm ai tiê kâo ih ƀu thâo krăn ôh, snăn kâo brei ayŏng adei răng. Nao mă bruă ƀơ̆ng huă, nao hyu hiă lăm anai lăm adih ih răng, arăng huĭ sat kơ ih pô. Sĭt sua hlăm tơlơi Trung Quốc laĭ čih laĭ, nuôi ong tay áo. Ñu laĭ, sĭt nuôi ong tay. Drei rông ñu laĭ, ñu ngă drei lŏ. Yuan laĭ sĭt Yuan laĭ, tơlơi Yuan tui ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn kẻ thù chính vợ và con, ñu laĭ hút thuốc nó đi biết thuốc ngon, ñu laĭ lấy vợ đứa con biết là vợ, kẻ thù chính vợ và con. Snăn, thâo krăn ôh mơdah mô̆ drei, ngă sat kơ drei. Sĕ sĕ đăm tlê, anŭn mtao čăm ih lĕ thŭn dô anŭn. Ih ƀuh mơ̆? Snăn. Snăn, ñu ih dŏ, ñu mtao, ñu ih găn lăn, đuaĭ lăn anŭn ih ƀuh mơnê, mơnê anŭn mơnê Yuan, ngă mơnê, ngă Yuan dan, mơnê ƀun rin, đih krah lăn. Laih anŭn tơ ngă dŏ mô̆, tuh ñu rông mô̆ anăk mô̆ čô si ngă, mơnuih mô̆ ñu anŭn, ngă kẻ thù mô̆ ñu anŭn, sĭ ñu mô̆ ñu, blĕ ñu mô̆ ñu, bra ñu. Snăn drei ƀuh, drei răng snăn tơlơi anai. Drei răng ayŏng adei drei. Drei duah pô sĭt suôr biă, ƀôdah mơnuih klă biă. Ƀơi ñu Yuan pia dlăng lăng tình hình ñu, laih anŭn dlăng lăng tiểu sử ñu, tơlơi bruă ñu ngă si, snăn kơ brei ñu mă bruă. Tơ kâo čang snăn, kâo bơni laĭ jăk lu ayŏng adei, kâo mâo blŭ sat ayŏng adei, kâo čang brei ayŏng adei jing sa. Čang anŭn kơ phung cộng sản ñu huĭ, čang ayŏng adei ƀu chọn sa čô mơnuih kĕ krê, brei tổng thống lâm thời wĕ, brei cộng sản Việt Nam ñu huĭ kơ drei, tơ jơ̆ng hăm drei, snăn kâo bơni laĭ lu.